Oohaa. Oh ni kita ke tuai ke berenang ruai duduk ninga kita ke indu besai jaku ke orang takah. Uji kita ngetu dulu mending ke palu gendang rayah laban nya pesedai ke tuai menya. Tu mih maya aki ini kitai ke udah nyepi lagun patah datai ngesah semua kitai. Oohaa. Ya tabi bala peninga selamat kitai betemu baru ba channel youtube aku Tanju Ensera Ruai Pemerindang. Nyadi ke sekali tu aku datai baru deka nampung ensera kelapung aku tu kujung ke agi ba tusun ke 62. Kira ka ensera kelapung kitai tu ba pengujung iya mah tu au. Ai ke 62 tu kira ka. Tusun ke pengabis endar. Jerita ensera kelapung aku tu. Nyadi ngagai bala kita bala menyadi bala ibu aku meri besai terima kasih bala aya ke udah datai ba ruai aku lebih agi bala kita ke endang seruran nitih ensera kelapung aku tu ari tusun ke satu nyentuk ke tusun ke pengabis endar tu ba tusun ke 62. Enggau nya mega, aku meri besai terima kasih sekali agi enda agi ngagai semua bala kita enda ngira dini alai kita ke diau ka semampai begulai enggau aku ba ruai ku tu au. Jadi ngambi ke enda masa awak kitai ke sekali tu kita pan mayuh tadi enda sabar ka ninga sera kelapung ke tu. Ba ujung ke pengabis endar baka ke sekali tu. Nyadi ensera kelapung kitai ba tusun ke 61 pia da kitai sama bela nemu kelapung enggau bini iya Muni nya tadi au mulai kediri ngagai menua sida kelapung. Nyadi tudah kelapung tu lama endar udah ninggalka menua sida iya laban ke dasuh antu ngiga indu ke benama Muni ke bini iya. Ari nya iya udah tetemuka indu lalu Muni pan dibai iya pulai ngagai menua sida iya. Nyadi baka nya ke ba tusun ke 61 nyin kemari. Aku lalu neruska mesra kitai tu bela menyadi au. Dinga manah-manah bela menyadi duduk jenuh. Ti bisi utai irup ngirup kopi dulu au seraya ke ninga aku ke kuchau-kuchau nusui ensera ngagai bala kita au bisi ga kena ngemasah ke enda utai rekung. Nepia bala bakih au okey. Nyadi da pandak kitai jerita enda berasai. Au, Kelapung enggau bini iya ke benama Muni nya bejalai resap dalam kampung. Dia da seduai iya ngasai nyau seminggu, seminggu lebih seduai udah bejalai. Bekal seduai iya panyau kurang endar nadai agi mayuh. Beras seduai nyau nadai mayuh agi. Ti bisi tinggal pan. Utai ke dikena seduai dua kali ngena pia mah. Bekal beras seduai ke ada beri indai muni nya lebuh seduai ke bejalai nurun au pulai ngagai menua sida Kelapung. Meda bekal seduai ke nadai nentu tak mayuh endar agi. Pia da muni lalu bejaku enggau laki iya Kelapung. Bah kati tu ai, agi jauh menua kita betapat tua. Entah deh pia duku kelapung aku tu enda menemu. Tak nyenuah aja meh tua tu ngiga menua kami. Aku enda mun tu tak ingat agi pun jalai pia duku kelapung nyaut jaku bini iya muni. Laban ukai nama tu ai. Bekal tua ke diberi indai lebuh tu ke nurun bejalai suba. Nyau tinggal mimit da agi ga da ku muni. Au kelapung lalu nyaut. Nadai ngachau ti utai nya nyau abis, beras nya abis. Sema jaku tua bedau datai ba menua kami. Ni utai ke tau dempa ba dalam kampung tu. Nya meh kena tua ngidupka diri dulu. Pia da ku Kelapung. Jaku enggau bini iya munyi. Wah nadai meh jaku munyi agi ninga penemu laki udah munyi nya. Tau ka penda bakih ti nyema utai nya udah abis. Barang utai bempa dalam kampung ke enda mabuk tadi baka sida upok indah semua pia meh iya. Aa pagi hari siti udah seduai ke ngenat diri au ngenduh ba langkau. Arau seduai iya. Seduai iya pan sama bela jalai nuju tunga menua sida Kelapung. Pemuas seduai ke bejalai seduai perlu datai ba tuchung bukit sigi. Lebuh ke datai ba tuchung bukit nya, dia dah Kelapung lalu mai bini iya muni tu ngetu dulu nyau ikak meh nya. Bah ngetu dulu tua pia aku Kelapung ngetu ba tuchung bukit tu. Lelak enda ga nuan nya dipeda aku pia aku Kelapung ga. Nyau sinu Kelapung meda tudah bini iya tadi. Nama Kelapung pun lalu ngelengka ka selabit ke dema iya nya. Udah ke ngelengka selabit iya pun lalu duduk nyandih ba bandir kayu mengeris. Muni bekenyah mega lalu duduk iya nyemak laki iya Kelapung. Lebuh seduai ke duduk dia, dia dah pending Muni tu lansik endar wai ku jerita. Iya nyau bisi ninga auh kukuk manuk. Udah nya iya lalu angkat. Udah ke angkat, iya lalu bejaku enggau laki iya Kelapung. Ai wai pia deko Muni. Nama enda salah pending aku. Bisi ku ninga auh-auh kukuk manuk tunga ke baruh ari baruh bukit tu. Pia deko Muni bejaku enggau laki iya Kelapung. Jadi Kelapung ninga bini iya Muni nya madah ka bisi ninga auh kukuk manuk iya perlu bediri udah ke bediri iya perlu jengau-jengau ku jerita ngamat ke utai ke dipadah bini iya nya. Kuasa ke jengau-jengau nya tadi dia dah Kelapung amat bisi ninga auh kukuk manuk. Ari baruh bukit alai seduai ke ngetu nya. Puh, amat munyi kukuk manuk meh nya dinga aku ai, pia deh ku Kelapung bejaku enggau bini iya. Ti nya bisi menua orang da baruh dia. Aram meh tua tu mupuk nurun begadai-gadai ke baruh kin. Icha ke tua datai ba menua orang nya. Iya bisi auh ku manuk tentu bisi menua orang dia. Pia dako. Kelapung bejaku enggau bini iya Muni. Lama agi seduai pan sama bela nurun au Kelapung pelalu ngema selabit iya baru bini iya pan sama bela ngambi buntil gari iya ke dipegai iya ba jari iya nya. Seduai pan sama bela betunda udi ku jerita. Jadi bini Kelapung bejalai dulu nurun bukit ditangkan Kelapung ari belakang. Enda berasai seduai ke bejalai nuru bukit tadi seduai perlu datai ba kaki bukit nya. Lebuh ke datai ba kaki bukit nya tadi dia seduai ninga kukuk manuk nyadi senar didinga seduai iya. Nya semak meh seduai nya ari menua orang. Tang Kelapung tadi bedau nemu bedau nemu sapa enda empu menua nya. Menua sida iya tauka menua munsuh. Aa Kelapung pan jaku enggau bini iya muni enda ngasuh bini iya ragak enda. Jadi nuan anang inggar lebuh nuan ke bejalai. Laban tua enda nemu sapa enda empu menua ke alai tua datai tu. Pia daku Kelapung nangi ke nya rumah munsuh. Pia daku Kelapung bejaku enggau bini iya Muni. Maa tudah bini iya Muni lalu enda bemunyi agi ninga Kelapung ka madah jaku munyi nya ngagai iya. Aa pemuas seduai ka aa bejalai nyubuk nya tadi kira nyubuk meh nya au seduai tadi nuju. Menua nya semak-semak nitih munyi auh kukuk manuk nya. Seduai pun tepeda ka pendai orang, ku jerita. Umbas iya pemesai pendai orang nya. Lebuh seduai ke meda pendai tadi, dia seduai meda bala nembiak chukup mayuh benung bemain mandi ba pendai nya dia. Nyau chapuh bala nembiak bisi indu bisi lelaki meh nya dia. Udah nya Kelapung lalu malik ke atas. Udah ke malik ke atas ari atas jalai pendai nya tadi dia iya tepeda ke rumah panjai. Nya baru Kelapung tu nemu. Menua ke alai seduai bini ke terengkah nya tadi enda sigi menua Kelapung empu. Menua ke dituju ke alai seduai pulai. Apu pia daku Kelapung udah datai tuha tu. Jadi pedai ke alai nembiak ke mandi nya dipeda nuan. Sigi pedai kami nya pia daku Kelapung. Jaku enggau bini iya Muni. Nya bo ati Muni tadi bisi nyamai mimit wai. Au laban Kelapung madah ke nya menua sida iya ukai menua munsuh. Oh, Kelapung enggau bini iya Muni pelalu pansut ari dalam babas nuju bala anak mit ke benung mandi ba pendai nya. Nama agi ku jerita bala nembiak ke ba pendai ke benung mandi ke benung nyemerai menya dia. Nyau separ rari meda bisi orang pansut ari dalam babas. Bala nembiak nya ngambi ulih ku jerita rari ke rumah panjai kin bala sida iya. Takut nangi ke orang nya munsuh. Pia meh ku sagam ati bala nembiak jadi nya ke ngambi ulih rari pulai agi rumah panjai. Bah wai nama bala nembiak nya bi rari ke tua dah. Pia da ku Muni nanya laki Kelapung. Ih nyangka sida iya nyangka tua tu munsuh. Nya sida rari ai ke sida mati dibunuh tua. Pia jaku Kelapung nimbal jaku bini iya Muni. Oh bala nembiak nyadi agi siku ba pendai nya ku jerita. Kelapung enggau bini iya pan lalu mandi jadi hari maya nya udah jauh enda ngalih hari. Jam kitai ditu bisi urung pukul 3 pekenya meh nya. Dia dah Kelapung lalu mai bini iya Muni tu tadi mandi ba pendai dia muai miang. Laban nyau puas dah bejalai tadi nyau miang tubuh seduai iya. Kira ka ka mai bini iya nya mandi dia sebedau seduai ke niki ke rumah panjai. Aa Muni enggau Kelapung pan lalu mandi ba pendai nya dia ku jerita. Nyadi siku ari nembiak ke rari belanda ngagai rumah panjai kin, udah ke niki rumah panjai nya tadi, iya pelalu belanda ngelawa bilik terumah Bugau. Seninjik endar maya nya pintu bilik terumah Bugau au tebuka lekang-lekang. Enda adai de tambit. Terumah Bugau maya nya ku jerita benung berandau enggau bini iya enggau anak iya ke benama Miah iya nya indai Kelapung. Meda nembiak bisi datai ba mua pintu nya dia da Terumah Bugau lalu nanya, Dai uchu nama mih nuan baka orang ke degagai antu nya kelah-kelah ba mua pintu nya dia pia da ku Terumah Bugau nanya nembiak tadi. Enda aki, enda aki. Kami mandi da pendai din bisi meda orang dua iku, siku indu siku lelaki. Lelaki ngema selabit lalu ke indu mai buntil gari. Nyadi kami tu takut nangi ke nya munsuh nya bala kami nya abis par ari ari pendai kitai din. Pia da ku nembiak nya tadi wai madah ngagai terma bukau. Aa terma bukau enggau indai Kelapung ke benama Miah tadi sigi ka nemu-nemu. Ka nemu orang ke datai nya sigi nadai orang bukai. Iya munsuh enda patut bebai ke indu. Pia ku pelaba runding terumah bukau nya tadi. Apu anang-anang nya Kelapung mai bini iya pulai. Pia da ku Tumah Bugau bejaku enggau bini iya enggau anak iya ke benama Miah. Oh ninga jaku nembiak ke bunyi nya tadi, Tumah Bugau pan lalu angkat. Miah pan angkat mega enggau enggau indai iya sekali. Aa sida tiga pan sama bela belanda pansut ari dalam bilik. Udah pansut ari dalam bilik, sida tiga pan sama bela lalu terus ke tanju. Lebuh sida tiga ke datai betanju, nya sida tiga tadi meda sida serumah dedah penuh ba tanju. Ka berati sapa enda orang ke datai ba pendai sida nya. Tembu Kelapung enggau bini iya mandi, seduai pan sama bela begari. Udah begari, seduai pan sama bela bejalai tunda udi. Nyadi bini Kelapung bejalai dulu, betengkanka Kelapung ari belakang ngema selabit. Enda lama seduai ke bejalai seduai pan datai ba tengah laman rumah panjai sida iya. Orang ke ngelala Kelapung tu tadi, ke mua ari penatai jalai pendai nya. Nyau chapuh au. Nyau rauh-rauh. Madah kelapung tudah datai. Mai indu. Pia ku jaku sida iya tadi. Deka bisi meda kelapung ke ba tanju nya. Nya iya, nya iya kelapung datai bisi mai bini. Indu nya kira ka bini iya nya. Pia da ku sekeda sida ke bisi betanju nya tadi. Ngerara kelapung enggau bini ke bejalai ba tengah laman sida nya ke mansa. Ujung tanju sida nya tadi. Nyadi orang ke bejaku nya tadi didinga indai Kelapung ke benama Mia. Ninga orang nyebut nya tadi Kelapung datai ari jalai pendai bisi mai indu iya pelalu nurun ari tanju nya. Iya ka nganti ba tengah laman sida iya. Enda lama udah nya ku jerita Kelapung enggau bini iya Muni baru datai ba tengah laman. Tengah laman sida iya empu meh nya. Dia da Kelapung lalu tepeda ke indai iya Miah udah nganti iya dia. Aki iya Terumah Bugau enggau ini iya pan sama bela nurun ngagai tengah laman. Pengudah indai Kelapung meda Kelapung, dia iya pan lalu belanda, ku jerita. Udah ke belanda, iya lalu merap Kelapung. Nyau sesikuk tudah indai Kelapung tadi sinu ati laban Kelapung tu lama endar udah ninggal ke iya. Apu, lama endar nuan anak ninggal ke aku. Nya nadai temu berita. Nasib ga aku nyau bemimpi betemu enggau apai nuan. Bisi madah berita nuan. Pia da ku Indai Kelapung bejaku enggau Kelapung. Ee anang irau ka aku nuan indai. Nadai depa nama aku tu. Nyadi orang ke enggau aku nya indai tu bini aku Muni. Pia da ku Kelapung madah ka bini iya ngagai indai iya Mia. Oh indai Kelapung pun lalu merap menantu iya tadi ke benama Muni. Rumah Bugau mega gaga endar ati iya meda uchu iya Kelapung udah pulai mai bini. Utai ke digiga, utai ke dipinta Kelapung ngelama tu. Deka belelang ngagai menua orang ke rasuh antu ngiga bini ke benama Muni. Baka nya mega, dua iku meno sabung Rumah Bugau. Deka benama Beji Seduai Ugah bisi ga pansut ke tanju ngabat penetai Kelapung. Pemuas sida ke gawa ke diri ba tengah laman nya tuai rumah Bugau pun lalu mai sida Kelapung enggau bini Kelapung niki ngagai rumah panjai. Udah ke datai ba tanju iya dah terumah Bugau lalu bejaku enggau dua iku meno sabung iya ke benama Ugah Seduai Beji. Nyadi baka tu baki aku bisi utai asuh ngagai seduai. Nyadi seduai dasuh aku nangkap dua iku babi ba ujung bilik kami din. Udah nya lalu bela ngambika bisi kena ngerami luchu ku Kelapung ke mai bini baka ke dipeda kitai siang hari tu, pia jaku Rumah Bugau bejaku enggau dua iku menu sabung nya. Nama agi nadai muai jaku seduai tadi, seduai pan sama bisi mai orang da iya enggau nangkap babi Terumah Bugau ba ujung bilik sida Terumah Bugau. Orang rami endar ku jerita. Sida serumah Bugau serumah nyambut penatai Kelapung tadi ke pulai mai bini. Nyau semalam-malam nya mah ku jerita sida iya ke ngerami Kelapung enggau bini iya nya. Gaga endar bala sida terumah Bugau serumah meda Kelapung udah pulai udah tulihka utai ke digiga iya lalu nadai bisi bulih pemedis apa nama. Aa deh pandak kitai jerita nyau sebulan pengudah Kelapung ke pulai ke belelang ngiga bini nya tadi. Aa terumah Bugau ngasuh puchuk iya Kelapung nya nganti iya nyadi terumah sida iya. Laban iya ngasai kediri nyau tuai iya enda tentu dapat agi ngempung perabung rumah panjai sida iya laban iya bisi kira ka bisi orang nganti meh nya iya nya uchu iya empu Kelapung. Lebuh sida ka randau pasal ngasuh Kelapung nya ka nyadi tuai rumah sida iya nganti aki iya rumah Bugau. Setuju magang bala sida serumah. Laban sida nadai ngira bisi orang bukai ke tau nganti aki Kelapung nya kelimpah ari Kelapung empu. Laban Kelapung betemu sida ada siku orang bujang raja berani sereta kering. Tambah mega Kelapung sigi orang ke purih orang menua Panggau iya nya anak Keling empu. Gaga endar ati sida serumah ku jerita ninga Terma Bugau ke ngasuh Kelapung nya nukar iya nyadi tuai rumah. Nyadi tudah Kelapung nadai muai jaku iya ku jerita ninga aki ke ngasuh iya nyadi tuai rumah nganti iya. Sida serumah naka iya pengaga ati laban sida iya ngembuan siku tuai ke ngempung perabung sida iya. Iya nya siku orang bujang raja berani. Baka nya mega ku jerita sida serumah tak nadai siku berani ka ngereja penyalah. Laban Kelapung sigi bisi meri sida iya jaku ba sapa ka bisi ngereja penyalah sigi deka ditinggang ukum. Lalu nyadi tuai rumah mah tudah Kelapung nganti aki iya rumah Bugau. Sekumbang Kelapung ke udah nganti aki iya nya tadi nyadi tuai sida ba rumah panjai nya. Rumah panjai sida Kelapung sigi likun nadai penyarut nadai bisi utai ngachau. Ari nya mega Kelapung lebuh ka bisi awak maya ka nadai entu pengawa nya tadi selalu ga iya mai bini iya enggau indai iya kadang-kadang sida sebilik nemuai ngagai entua iya Terma Berakas. Ngambika bini iya Muni nya tadi betemu enggau apai enggau indai enggau menyadi iya ke benama Bilu. Lalu kenya mega ku jerita Kelapung enggau bini iya Muni tadi baka pengidup orang bukai meh nya beranak bekeresak au lalu senang lantang nguan menua seduai nya tadi. Ya peninga jadi jera Kelapung kitai au udah abis bala menyadi au. Udah putus naka tu ensera kelapung kitai tu. Bah, ni macham bala menyadi. Agi ka ninga aku nusui ensera bala kita. Tau ti nyema aaa kita agi ka ninga aku ka betusui ka ensera, kita bisi rindu ninga aku betusui ka ensera. Ti nyema aku bisi bulih ensera baru ila, ila aku tai baru ga nusui ensera ngagai bala kita ka bisi ba ruai aku ditu. Sekali agi aku meri besai terima kasih ngagai sukung semua bala kita tau kira nya biak tuai, bujang dara tauka bakih-bakih. Au aya ibu aku meri besai terima kasih. Bedau aku ka nutup ensera kelapung tu aku minta ampun ngagai semua bala kita ti nyema ensera ka karang ku tu enda engkeman leka jaku dikena aku enda tak engkeman endar. Aku minta ampun mayuh-mayuh au ngagai bala kita. Jadi kita tau komen tau ni jaku ke betul ke dikena kitai uhh kelebih agi lebuh kitai ke nusui ensera nusui cherita. Jadi aku tu agi kurang malam nyadi au agi kurang ari orang bukai nusui cherita. Tang nya tadi debai ati ke rindu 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 ka nusui cherita ngagai bala kita ke ndai semampai rindu begulai enggau aku kelebih agi kita ke ndai selalu bisi enggau aku ba ruai aku tu. Genap kali aku nusui cherita nusui ensera. Pia iya tadi au. Nganti kitai ke betemu baru ba ensera ke bukai nangkan ke tu ila aku meri selamat beserara lalu mupuk dulu aku au.